وأسراره وأنواره وأمدنا بمدده في الدين والدنيا والآخرة. بسم الله الرحمن الرحيم. Shalatun nafli utawi iki iku nerangaken sholat sunnat. An-naflu utawi sunnat, utawi sunnat lughatan ing dalem bahasa, az-ziyadatu iku tambahan. Wa syar'an lan ing dalem syariat, syariat Islam, ma iku barang thalabahu kang nuntut ing ma, kang murih ing ma asy-syar'u apa syariat Islam. Nuntut emang thalaban kelawan prenta kelawan nuntut ghaira jazimin kang ora mantep. Wa nawafilus sholati utawi pira-pira sholat sunnat, katsiratun iku akeh. Minha iku sangking katsiratun al-idani utawi riyaya loro, riyaya Idul Fitri lan riyaya Kurban. Wal kusufani lan sholat gerhana matahari lan gerhana rembulan. Wal istisqa'u lan sholat istisqa, jaluk udan. Wal witru lan sholat witir, war rawatibu lan sholat rawatib, sholat qobliyah ba'diyah. Wat tarawihu lan sholat tarawih, wad duha lan sholat duha, wat tahiyatu lan sholat tahiyatul masjid. Wa sunnatul wudu'i lan sunnat wudu', wa sunnatul wudu'i lan sunnat wudu'. Para rabu sadhâjâ sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, pangajiân è pagi mangkèn èngghi ka'dinto kètab Yaqutun Nafis otabâ kètab fikih tadi. Sè ka'dimma è sa'at mangkèn nerrangaghi tentang masalah sholat sunnat. Sholat sunnat sè èanjurraghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Èterrangaghi bâdâ ka'dinto Èterrangaghi bâdâ ka'dinto an-naflu lughatan az-ziyadatu. Kata-kata sonnat, sonnat panèka ma'nana secara bahasa panèka tamba. Tamba lagi. Sonnat panèka secara bahasa tamba. Wa syar'an ma thalabahu syar'u thalaban ghaira jazimin. Sementara mon miturut syariat Islam, sè èkoca' sonnat nèka napa? Sonnat panèka bhârâng sè èparènta sareng syariat Islam, tapè parèntana panèka bânnè parènta wajib. Parènta panèka è dâlem aghâma Islam panèka, Pak, Bu, nèka bâdâ kalana parènta wajib, bâdâ kalana parènta sonnat. Contona sè parènta wajib, contona Allah Ta'ala adhâbu, "Aqimus shalah." Hi rèng-orèng, kakè kabbhi wajib untuk ngalakonè sholat. Parènta untuk ngalakonè sholat panèka nyamana parènta wajib, mon èlakonè ollè ghânjhârân, mon èdinggâllaghi ollè dhusa. Nèka nyamana parènta wajib. Sementara mon parènta sonnat, bhunten, mon parènta sonnat panèka mon èlakonè ollè ghânjhârân, mon ta' èlakonè ta' ollè ponapa, artèna ta' ollè dhusa. Samangkèn panèka nerrangaghi masalah bhârâng sè sonnat, bhârâng mon èlakonè ollè ghânjhârân, mon sampè' èdina'aghi ta' ollè ponapa alias ta' ollè dhusa. Wa nawafilus sholati katsiratun, sementara è dâlem kètab kanto èterrangaghi bahwasana solat sonnat panèka bânnya' sara. Bânnya' sara. Di antara nè kètab kanto èterrangaghi sabâgiyân. Napa? Al-'idani, di antara solat sonnat sè sangat èanjurraghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi, èngghi ka'dinto solat tellasan duwâ', solat Idul Adha, tellasan kurban, bân tellasan Idul Fitri. Nèka termasuk sonnat. Tanggi, bânnè wajib. Dhâddhina, jhâ' sampè' mon bâdâ orèng ta' asolat tellasan èco-koco sampè'-sampè' èsebbhârraghi bâdâ nè speaker misalkan, lebbi èsebbhârraghi bâdâ nè status-status Facebook otabâ status WA, sehingga orèng-orèng sè nèngghâllaghi solat tellasan panèka romasa todus, romasa ancor harga dirina, nèka termasuk dhusa rajâ. Solat ta' sonnat, sementara panjhennengngan nyobâ'âghi orèng laèn, nèka hokomma dhusa rajâ. Lebbi sampè' èsabâ' bâdâ nè YouTube, èsabâ' bâdâ nè WhatsApp, èsabâ' bâdâ nè Facebook. Tanggi. Mon bu'-embu' ta' kèra paham, mon urusan YouTube, tanggi. Mon urusan Facebook, mon urusan WA nèka termasuk khusus na'-kana' ngodâ nèka. Nah, makana termasuk solat sonnat Idul Fitri bân solat sonnat Idul Adha panèka hokomma sonnat. Nèka lho. Meskipun sonnat, jhâ' sampè' èdina'aghi karena setahun sekalian. Idul Fitri, tellasan fitrah nèka sekalian, tellasan kurban nèka jhughân sekalian. Sementara tellasan Idul Fitri sareng tellasan Idul Adha nèka lebbi otama kamma, lebbi bhâghus kamma. Ca'èpon ulama, tellasan korban nèka lebbi otama daripada tellasan Idul Fitri. Anapa? Polana mon tellasan korban nèka èsebbhuttaghi è dâlem Al-Qur'an, "Fasholli li rabbika wanhar." Ca'èpon Ghustè Allah Ta'ala adhâbu dâ' ka Nabi Muhammad, "He Nabi Muhammad, kakè rèya dianjurkan untuk asolat, untuk asolat, bân jhughân untuk wanhar, bân jhughân untuk akurban." Kurban panèka bâdâna tellasan Idul Adha. Tangghâl sanapa? Tangghâl 10, tangghâl 10 bulân Dzulhijjah, tangghâl 11, tangghâl 12, tangghâl 13. Dhâddhina kurban panèka ollè èbelli tangghâl 11 ollè, tangghâl 12 ollè, tangghâl 13 ollè. Ta' kodhu bâdâ tangghâl 10, ta' kodhu. Tanggi, dhâddhina dhâggi' polana ta' èbelli pas tangghâl 10 Dzulhijjah nyangko dhâggi' ta' sah, bhunten. Dhâddhina akurban panèka ollè èbelli kurbanna bâdâ tangghâl 10 Dzulhijjah pas tellasan. Pas tellasan Idul Adha, ollè tangghâl 11 bulân Dzulhijjah, ollè tangghâl 12, 13. Mon la 14, nèka bânnè nyamana kurban polè, pon. Saratta kurban panèka kodhu èbelli bâdâ tangghâl 10, 11, 12, 13. Paham, ghi? Anèka. Anèka termasuk solat tellasan duwâ' panèka hokomma sonnat, meskipun sonnat ta' ollè èdina'aghi karena man-èman, karena setahun sekali, karena setahun sekalian. Paham, ghi? Nèka di antara. Wal kusufani, sè nomer duwâ', sè sonnat polè untuk èlakonè nèka termasuk solat gerhana matahari bân gerhana bulân. Dhâddhina biyasana mon arèna panèka teppa' sèyang arè nèka paddhâng, teppa' sèyang ternyata arèna panèka hajâ katotobhân. Bâdâ arè kèng cahayana arè panèka ta' jelas, ta' paddhâng, ta' tèra', berarti nèka termasuk nyamana gerhana matahari. Otabâ tengnga malem, pas tengnga malem bulânna bâdâ, kèng bulânna panèka ta' tèra', hajâ bâdâ sè ngaddhângin. Sè ngaddhângin bânnè ondhem, tapè nyamana nèka ijtima' nèka, antara bulân bi' matahari panèka apolong, sehingga bulânna panèka termasuk ètotobhin sareng bhumè, sehingga cahaya matahari panèka terhalang sareng bhumè, sehingga bulânna ta' tèra'. Maka è bâkto nèka èsonnattaghi untuk sholat gerhana bulân otabâ gerhana matahari mon teppa' sèyang arè. Nèka hokomma sonnat. Nèka bânnè wajib, tapè sonnat. Sè nomer tello', sè èsonnattaghi polè, wal istisqa'u, sholat istisqa, mènta ojhân. Gara-gara sataon ta' ojhân, otabâ 2 taon ta' ojhân, sehingga tanemman kerrèng, somor tadâ' aèngnga, masyarakat padâ bingong, maka bâkto nèka èsonnattaghi untuk sholat istisqa. Dhâddhina kabbhi, lakè' maupun binè', kalowar kabbhi dâri compo'na, entar ka lapangan. Entar ka lapangan, saampon panèka nyo'on ojhân, asolat. Asolat du raka'at, èniyattaghi solat mènta ojhân sopajâ ojhân mè' toron. Mon ghi' marèna solat ghi' ta' toron ojhânna, maka lagghu' solat sonnat polè, solat sonnat istisqa polè sampè' toron ojhân. Nèka hokomma sonnat. Tapè alhamdulillah samangkèn la ojhân nèka. Mon ghi' narèna panas, termasuk kakorangan aèng rèng-orèng panèka. Bân jhughân tanemman-tanemman bhuto aèng, tapè alhamdulillah ojhân. Ta' sampè' solat sonnat istisqa. Anapa? Polana la ojhân. Jhâ' saompamana ta' ojhân, maka sonnat hokomma untuk solat istisqa. Nèka hokomma sonnat. Wal witru, bân jhughân solat witir, nèka jhughân sonnat. Solat witir, ghi, du raka'at. Palèng, bânnè du raka'at. Palèng sakonè' saraka'at. Palèng sakonè' saraka'at. Bân jhughân lastarè nèka tello raka'at, lèma raka'at, otabâ pèttong raka'at. Sè penting witir. Witir panèka ma'nana ganjil. Bisa saraka'at, bisa tello raka'at, bisa lèma raka'at, bisa pèttong raka'at, bisa sangang raka'at, bisa 11 raka'at. 11 panèka palèng bânnya'. Paham, ghi? Akan biyasana, kecuali bulan Ramadan. Mon bulan Ramadan, nèka termasuk sonnat solat witir. Solat witir, mon la ollè 15 arè, dhâggi' sonnat untuk qonot. Dhâddhina mon ollè 15 arè bulan Ramadan, maka mon la ollè raka'at, ollè tello raka'at, nèka sonnat untuk akonot. Bân jhughân sè sonnat polè, warrawatib, solat sonnat rawatib, qobliyah ba'diyah. Sebelum duhur, sonnat untuk solat sonnat. Termasuk sè palèng otama, empa' raka'at sebelum duhur, marèna duhur, empa' raka'at jhughân, nèka sè otama. Sebelum asar, bisa dua raka'at, sè palèng otama, empa' raka'at. Mon sebelum maghrib, nèka jhughân sonnat jhughân, tapè ta' muakkad. Artèna kassa', ta' èanjurraghi ongghu, tapè sonnat. Sebelum maghrib, du raka'at, saamponna maghrib, du raka'at. Sebelum isya, du raka'at. Marèna isya, du raka'at. Nèka hokomma sonnat. Wat tarawih, bân jhughân solat sonnat polè, èngghi ka'dinto solat tarawih. Salat tarawih nèka jhughân hokomma sonnat, wadduha bân jhughân salat duha. Nèka termasuk salat duha panèka di antara khasiatta bisa melancar rejekkè. Ta' ènggi? Salat sonnat sampèyan, Bu? Salat sonnat duha, bhunten? Oh. Ghi, lagi dianjurkan salat sonnat duha panèka termasuk bisa melancar rejekkè. Du raka'at, ollè empa' raka'at, ollè ennem raka'at, ollè bâllung raka'at. Nèka sè bâllung raka'at nèka termasuk palèng otama, bâllung raka'at. Mon ta' bisa bâllung raka'at, cokop duwâ' raka'at. Bilâ bâktona? Bâktona saamponna kalowarra arè, arè kalowar, lessarè nèka kèra-kèra 15 mennit dhâri kalowarra arè panèka sampèyan èsonnattaghi untuk salat duha. Sampè' bilâ bâktona? Sampè' dhuhur. Dhâddhi, mon sampèyan entar ka sabâ, mon la arè la kalowar, sonnat hokomma salat duha. Salat duha du raka'at. Saampon panèka, sampèyan adu'a nyo'on rejekkè sè lancar, sè ghâmpang bân jhughân bânnya'. Karna napa? Karna salat duha panèka di antara khasiatta bisa maghâmpang rejekkè. Nèka. Wattahiyatu bân jhughân sonnat polè salat tahiyatul masjid. Sampèyan mon entar ka masjid, sabellun lèngghi, sabellun toju', salat sonnat kaadâ'. Dâ' napa niyatta? Niyat sèngko' salat sonnat tahiyatul masjid lillahi ta'ala. Sampon panèka sampèyan salat du raka'at, sampon salat sonnat du raka'at, sampon panèka sampèyan toju'. Mon sampèyan langsung toju' tanpa salat sonnat du raka'at nèka, maka hokomma makruh, makruh hokomma. Ta' dhusa, kèng ta' ollè ghânjhârân. Dhâddhina, sabellun lèngghi, ketika masuk ke masjid, sampèyan sonnat hokomma salat sonnat du raka'at, nèka nyamana salat tahiyatul masjid. Wa sunnatul wudu, bân jhughân sonnat polè hokomma salat sonnat wudu. Dhâddhina sampèyan nèka, Pak, Bu, samarèna awudu nèka sampèyan sonnat. Salat du raka'at, niyat sèngko' salat sonnat wudu lillahi ta'ala. Salat sampèyan du raka'at nèka hokomma sonnat. Sampon panèka sampèyan salat qobliyah, qobliyah dhuhur, qobliyah asar, qobliyah isya. Dhâddhina jhârâng èlakonè panèka. Ènggi. Mon marè wudu jhârâng mon orèng asolat, jhârâng, karna ta' onèng. Makana sonnat hokomma, mon marèna wudu, sampèyan asolat sonnat du raka'at. Anèka termasuk èman-èman, mompong ghi' bârâs, mompong ghi' èparèngè tambâna omor. Nèka termasuk ghâbây sango panèka. Sango kaangghuy dâ' akhèrat, sango bâdâ alam kobhur, sango kaangghuy bâdâ nè alam barzakh, alam mahsyar, bân jhughân alam akhèrat. Nèka termasuk sango. Sementara dhunnya sè èpapolong kaulâ sareng panjhennengngan nèka termasuk ta' sampè' èbhâkta dâ' kobhurân. Ènggi, jangankan kèng montorra, sepeda montorra, tèkèr bhâi, kadhâng-kadhâng